Yes, nabakaniye Khumukhozo Files, mwanyala always khukhwitsa mwaba nga muwatchinga, subscribinga, likinga, commenting, sharing. Yes, spread one love. Lunakhu lweshilo ndi khureba shirebo. Balebe, shandibele shilayi khuyetakho omuchelema wo chimilimo mungo. Khulwekhubanga nekhenywe engwe khushekhubonerakho. Lukano omuchelema ali ino ali khwasaka tsingu waloma ori baya nomuchelema ayi umwana akhwayilukha eh umwana lukano watsa warusa umwana khubulili warera wamuwamba wasilisa wasilisa Omuchelema eno ali khutekha, oba omuchelema akhusinga tsinanga tse babana bitsina, we mumayika eno bilyo bikhulala watsa warerura, bindu bifwana birio, oba omuchelema akhusekhula mayito wamuseselakho mumayika, oba lukano ali mayika ali busy wamutsiilakho kametsi, ibindu bifwana birio kwegamba bukhwale bwabamo khukanana ni khuyetana. Shandibele shilayi khuyetakho omuchelema wo chimilimo mungo? Nio shirebo she lunakhu lwe shalelo shesingana khube nga khusharinga mu comments asi ewo. Balebe ne se ndi ni shibaaso shino, bachelema ori omuyeta nabi chimilimo mbuchila wamwonaka. Lukana mwikhaye uliwo ni basho bakhucheniyekho akhusekhula imayito obona busa mbo. We papa we basia, unyala wamanya ori kametsi ino kakhututuba tawe, bira nofuke busima. Basho obona busa bari we Masinde wakhule omuchema akhulanga aso tsofuke busima waye, tsofuke busima omuchema akhulanga baye kametsi kakhututuba. Lwokhweka bwalakhuwakho shirifa asho, oyo mulukano basho baliwo ali ni khukhumanyila manyila kabusa atsofuke busima ta, ibindu bifwana birio. Oba tawe, lukana ali mayika, obona mbo alanga. We Kajabele, Kajabele. Ah, nafukila ori. Wanje, loma papa wo ali waena? Mulome akhapa kamayililo mu, akhupila kamayililo mundebe, nomulome abire nokhubone ase khubone tsa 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 arore tsinyenyi. Mulome anyowe asekhule mayito oyo. Ubona akhana khetsa mbo. O papa, o papa, mama uloma bari urusa kamayililo mu, mu, mundebe. Bulayi tosekhule mayito, mala olole ni libosi bari unalya ta. Mwana akhumanyila, ukhupa kamayilo kano wawumuyemo, uri shina? Mama uloma bari atosekhule mayito urura mumayililo. Kwegamba umwana umusali mayi wikhisa shirifa showo ni mubana Akhana ketsa akhula nga akhumanyila busa khulwekhubanga mayi naye akhuwa shirifa ta. Ate shino shanderera khuri eh, shandibeye shilayi khuyetakho omuchelema we chimilimo mungo, ubanga ari ori omuyeta nabi, watalila ni khukhumanyila ori. We na papa wali waena? Itse tsomuloma tsomuloma abele khubona akhuya omwana ase ndi mayika. Ne ne lukana lunyala khwitsa busa mbola lukana wana mu eh, papa we basi na ate shili ni shilayi khu sese musetsa mungo ngendi khuyeta chimilimo ishikombe ewe wanoma ta sendi nikhubona busa lukana shino shili khwikombesewa uh, omuchele mwase ali busy eno lukana nabona eh, nali busy ani chimikhono chenga chibili akukhola akukhola hemuyetekho shino neliwe khunoma ori bilayi fuka busima eh, bilayi itsa khukana okhuya omwana eh, bilayi simanyi tsosesema nate Ori yola khushebelakho tsinyenyi esho akhulanga ta. Papa we basia bire nokhubona unywekho supu ulyekho ni nyama ayi khubone manya olole nga tsinyenyi tsashi. Esho ashikhola ta esho ashikhola ta nga yolele khuchekingakho tsinyenyi umwene ashikholele ne ori byola bibindu bibindi biseno akhukukula ni mubandu lukana oba wasiakho omulilwana wikhaye mukhupa khadisi mukhukanikha khukanikha lukana khumupira baya premier yolele ya premier obona akhukukula. We papa we basia, rura mulugambo ah, bireno khubona osekhula otsunge mayito. Musetsa ayi wabele shina, bona mutsunga wakhweyakho ni mutsu tawe kamasilio ko ketsingoho nga ne tsingoho tsishamile, uliyo mulugambo. Baya wiwulila waweyewo busa wawulila binyakasi oloma baya umuchelema akana emuyete chimilimo nemwakana emuyete ta ari Fwanikhana ori uyeta nabi omuchelema chimilimo, omurerera fwana khumuonaka. Ate ori ulakhumuyeta ni chimikhono chibili, ali nakhumanya ta uwe oli nashambaso shina. Shandikombele khuyeta omuchelema chimilimo mungo, khubanga ni obwana kata ali akhumanya aye. O papa, uli aupa kamayililo sesale undi ango wamauta tawe. Akhana khakhukhureba shirebo, oba tawe ne. O papa, iwe oli wewe we maya nitsa khupakila tsimbiwo? Ulia wikhale ori mumwinyawo busa ni basho mukhwinyaya ludo, ushili khusia nefuluya ye busima ta. Papa wene, khuyeta omuchelema chimilimo mungo namwe ta? Khwikatekho mu comments asiwo. Nenga khwibula khu subscribing ate omushakha. Keep the love flowing. Eh, khube nga khu liking ate khu commenting. Eh.